get cut off, bredda. So mi nuh want a man a come go like seh, yo, dem a build mi up when dem a build mi down. Yuh see mi? So hear weh mi a tell yuh now. No privilege again. No, no trust, no nothing. No trust, nothing, bredda. Straight money. Yuh come, yuh order yuh ting, just order yuh ting and pay yuh money. Nuh bodda tell mi and a talk talk and mek mi forget seh. Right, and a reason wid mi and a gi mi one story, carry mi down a way one memory lane, way down back inna di 90s or di 80s or di 50s. Right. Bredda, it come like di man dem just a try fi hold down man ting. Be a setback, my youth. Wah happen to di other youth weh did trust di rum and bum and di two craven it? So how di man dem a violate di ting, my youth? Why? My youth, yuh like yuh haffi go a Saint Mary or something, yuh know. Yuh haffi get some kinda guzu deh or something, yuh know. Yuh haffi go either go a bath fountain or something, go get a wash off. Yuh see mi? Yeah, bredda, it's evident something, bredda. Yeah, man, cah it nuh look good, bredda. Mi try hard, bredda. Every day, late night without yuh, morning. Come like a one step forward and 10 step back, yuh know? Yuh see it, all yuh a feel it. But yuh nah talk. But mi, it a hurt mi. See mi? Yeah, man. Weh yuh seh? Straight. Do it. A dat mi seh, man, a dat mi seh. Straight, bredda. Straight cash. A coulda cousin. A coulda bredda. No, come go round, yuh a go go round this and come back, and not even dat privilege, yuh know. And di bag a talking, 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 and dem buy something, dem waan talk, talk, and go like dem nuh waan go inna pocket and pay yuh. Then boom, yuh nuh memba, mi nuh memba. So all dem setback deh, but hear wah, mi soon come, mi a go check weh him deh round di road deh so and come back and block a scene, collect mi money. Yuh done know, yuh know, mi a make a bad step, yuh see? Yeah, look for mi. Don't know. Who dis a ring mi, man? Sure. Yeah. Hear wah gwaan, yuh know seh mi a link up bout 7 p.m. though. But by di way, everything normal out pon di street because mi done know seh yuh have a unruly people out deh, yuh know. Bredrin and him deh and him order one rum and him order one craven and him deh and just a chat, chat, chat. And like him waan mi forget, yuh see mi? Like him waan mi forget seh him did order di ting. And dat dem love do, yuh know. Come yah and order and nuh waan tek out dem money right away and pay mi and mek mi forget, and then a so comes di business a fall down and mi a wonder weh, how mi nuh have di money deh, how di, understand? A dat yuh seh gwaan? Hear wah gwaan now. Yuh see some a dem, dem have a style like dat. Dem come and dem order. And yuh waan fi see dem hold composure and stand up. Yuh understand? And yuh see if yuh serve dem, yuh nuh know wah gwaan, yuh start to probably elaborate and inna conversation wid dem and just nuh remember. So hear wah gwaan now. Yuh see once dem come and order from yuh, mek sure seh di money deh out. Yuh see once di money deh out and yuh collect, a di hold down ting mi see a gwaan from weh day, east, west, north and south, a hold down mi see a gwaan. So hear wah gwaan now. Mek sure seh money out, then yuh serve dem. Then dem can chat anything dem waan chat from long as dem tek out dem money. Yeah. Yeah. Mi seh, hear wah gwaan now, mek mi tell yuh something. Mi seh, hold down ting a gwaan, cause yuh nuh know seh a di same ting wid Sheeka yah. Mi haffi a cuss and a gwaan all bad. Neighbour all hear. Because yuh nuh waan know seh mi ask di girl seh fi provide something fi mi eat and she a go tell mi seh nothing nuh deh yah. So mi seh, like how nothing nuh deh yah, go down a mama ground go find anything yuh can gi mi fi eat, and mi mean it. Yeah, right now she inna kitchen a gwaan match up something and mi deh yah a wait. Anytime mi get di food, then mi touch out. Alright, gwaan do yuh match now, hurry up and forward. Yeah man, a di food mi a wait pon. Ensure seh everything keep on target. God know, mi nuh feel pleased wid wah a gwaan. Cause watch it right now, if yuh just do it, yuh know, and di dawg dem a seh fi do it. And mi just hold out, yuh know. Yeah, dawg, I just respect and love. Yuh see it? That is it. Yeah, respect and love. Feel it away, yuh know. love, man. Yuh hear dat? Right, right. So a just one connection, so just mek it happen, though. Yeah, man. Nah, man. One kiss. See it deh. Send off. All di night dem gonna kidnap mi. Mi seh, oh, mi always deh. Come, not in Portland. Nika, oh, yuh nuh done cook yet? A gas a cook yuh food, yuh know, what kinda styling ting dis? Nothing nuh start preparing yah so yet. A wah dis, man? Nuh mek mi come back round yah so yuh nuh start prepare food yet, yuh know. Done tell her, yuh know, seh nothing nuh deh here. And look how she order mi. Suppose mi never know how fi use mi hand mek fashion now. Wah mi a go do? But first ting, mek mi oil up mi hand, because mi nuh want di banana yah stain up.